ebile tota a ke so se diragalang kana ke dikganghela. I think re ka simolola hela ka go define na yone girlfriend allowance gore it's basically the monna yo o itshetsang le ene a go tlhokomela go neela madi for your own expenses. Yes. A go neela madi a go a neela gore o direng ka gore o itshetse ka one. So roughly before ba bangwe ba tsena girlfriend allowance gantsi tsa mahakae kana o tshwantse go hiwa bokae? Go tswa mo go lona le batho re le dumalana yang gape le gore o kgona go afforda bokae go ntsha mo pateng. Ka gore se ka inyana ha ntse o retse tsela tsa gago kana o bala mo di-social media ba re ba hiwa bokae bo mogere? Malatsing ana o tsamaela bo 5,000. 5,000. Thank you Botsadi. Malatsing ana ke di a tura kana. a go mphitise fa yone khantso tsa di girlfriend allowance ke di go go te lona ba dingwaganyana tse di ke di go ntse go tona lo fuele lo rent lo dijo lo go tsang le tsa mammogo le la go bo Durban bo Cape Town a me go ntse jalo. I think it's difficult because sometimes wa go ithela ile gore motho a le one cannot afford to do everything for you. So as mosadi I think kuna le khanya gore se ke se batang ke a se bata gore a ne ha o se mphe ke ta bona gore ke se tsa kae gape, but I'll make sure I get it. Ya ro go mpitise ya no bone batho ba botlhe ba ka ba kgobokantsana wena o dila jang le bone one by one. Mona Re ke ra no gara go a re buire ra ene ra banana hela ya ska to ga tsogare ano e remeletse mo go ene gore ga to kopa-kopantse banna. Ya ke ra re mona le nako a gago. Ona le nako go na le timetable gore ka bua ka nna ke batla go botsa gore mo gone this girlfriend allowance, where is love? Lorato le kae ka gonne nna tumelo ya rona mo sekreseteng batho ba babedi ha ba kopana e tshwantse be go na le lorato mo gare ga bone. Ke a itse go bua ka di girlfriend nna re itse gore mo yanong ha go tswa mmadi teng ke ha o setse batho ba tsane mo nyalong e le monna le mosadi. Jaanong ye ya girlfriend allowance ke batla go itse gore a tota go abe go na le lorato ka re itse gape mo 1 Timothy chapter 6 verse 10 ya re the love of money is the root of all evil. Ka gonne ha madi a sa tswa a ke re wa tsamao kana o mo dirisa tse dingwe o dira tse dingwe tse di sa tsamaelaneng le lorato la bona, the root of evil, because o batla madi ha madi gongwe e taile 1,000 instead of 5 wa ngala wa go batla o sela ke re evil has started yaanong ka ke tsora ke language ya bone go double cross a rona bogologolo ne re itse go simolola yaanong go tsena bo double cross. Thank you so much Moruti. Agnes, before you come in ka Moruti setsa mo seraleng Moruti a go nthalosetse yaanong, can we then say relationships have lost their sacredness? Ha se like ne le boleng le gone o i homodimo ka gore tsile ka engele ya o ta ka engele ya se modimo mo teng? That's my view. How ya go 1 Corinthians chapter 13 e tla go bolelela ka lorato gore lorato ga le mabela, lorato ga le pelo tsetla a ke itse ba tla intswarela e re ha ke buiseng gore nna this love of money ke bo pelo tsetla ja gore o bate madi jana go latlhegile yone that sacredness ya lorato ga gona honesty. Lorato go nna le honesty ha ke go rate because you are giving me this. Ha ya go John 3:16 e bua ka wena ka Jesu gore modimo o ratile lefatshe mo go kalo a le nela moraone ke lorato, giving unconditionally. Jaanong rona re le batho, why should we give love when a certain condition has been met? Only when the certain condition has been met. Thank you so much. Agnes, go nna le madi a rre a go laola gore o ka ratana le re o ntseng yang? Do finances really determine gore
nyareo ke o nka ratanang le ene ha o ntse o reditse bomme ba bangwe ba bo ke itse rena mme o tserweng but o kile wa nna monana o kile wa utlwa o ntse ba bua a gore pata me e kahe go laola gore nka bona mme o ntseng jang kore ke ta boela gore nna ha ke thaleha re ithetse e le gore tota rre gore o ratane le ene wa bo mo ratile gore gore o na le eng a o na le eng e ne se se botlhokwa no o kgona go ratela rre hela gore o itse o tika nqa e helana game-nyana a nqa e nngwe go dira dikgonyana tsa moreto hela o bo tika ha o nna e le gore ke ena number 1 hela o kgona go mo ratela sone seo no o kgona go ratela rre gore o itse go bina ko party ka nna ne re di bitsa di-party tsone tse ne go apewa majalo go letswa mo metseng gore o itse go bina ko party o bo morata gore gore o go neela madi tota e ne le seo se se ne se kata ko morago mme bogologolo thata go ne go sena madi nna ka betšha gangwe a teka maši a ta go siele maši onwe a ta tiseins tsone dionyana tsone tse kana a ta bolaile mmutanyana gale ke re tsone dio tse re godile re di ithela gore go ne go sena gore o ka rata monna ka gore o na le madi a bokana e ne le lerato hela le senang honest love ga se gore ka gore madi na ise a nne mantsi ke ra gore mmuta ono ga o kwa equator to madi mo nakong tsa gompieno a ke re ga re madi na a sa tshwane gompieno a e le go ratetse gongwe le gongwe go ya re ngwe le lona go rata mmuta o no o rata madi le wena nya na mpa ka lerato gore tota ga re ka bua boammaaruri tota go bua nnete ga re ta mo dikgang hela tse di tshwaetseng rre ke motho o ratang go provide kore le yone girlfriend allowance a se re ba patelediwa ba ntsha ka lerato la bone ka gore ha a sa betšetse ngwanyana o fila gore o to lebelwa ko tase jaanong go bo go nna yaanong basadi kana mosadi ke mosadi o ta ba semola toelano jaanong ba gompieno be ba e change ba e bitsa leina yaanong gore ke girlfriend allowance that's why o bona borre ba sa kgone gore ba tseye bomme ba e leng gore ba na le madi ka gore bomme bale ga gona sepe se o ka yang go se provider ko go bone ba ba tshaba thank you Agnes ikalafeng o motho a rre sentse o gola le wena o a jola a ga o sa kgone go provider go go utsa bothoko ka gore ga e le gore go beile se ke re utule kgaitsadi o ga a re selo ba bangwe ba re 5 tower o tela gore 5 tower wena o tshwanetse gore o duele o rekele mosadi mogolo dijo o itshetse ga o sa kgone go provider o ikutwa yang le motho a rre a ko o ba bolelela ka bomme gore ba le tsentse pressure ka gore o thata nya go thata mo rena 5000 nna wa ka nna ela mo malatsing ya gompieno ke madi a mantsi so mme ela pelo aka ga e ratile mme ka fa ke mo ratile o ta ke bona gore pelo aka e mo ratile wo ke yone nka ga lelapa lelo ba da ba nthare ke mo fe 5000 ai wa go mpalla ka itlhoboga mme ka pelo e botlhoko ela ke tla nna ke ntse ke mo leba mo strateng tse ke re motho ke ene o ke be ke le wa ka mme ela 5000 ke madi a mantsi nna go ampalla go fa motho a mme madi lo ke nna le ene tota ela madi a mantsi more than 2000 go ampalla go bana ba ga mme kwa bone ba ja bogobe bontsela ya nna ke ntsha 2000 wa kwa mme re gakologa gape nna ke batla gore ke gakolole gore money cannot buy love bontse ya lo go a diragala gore o ka mo direla motho a sa go rate go na le wa mongwe wa mo hitlileng ko thoko o sa ntse la le thebe mme ena a ratwa wena yo ntshang madi yotlhe o ntse ho hela sa ga go ile go choba tšhelete go choba tšhelete o ga re nke be ke tsile mo dingwageng tsa bo mme e tota ke ntsha mašinyana ena se re go cheap gona go ka kgomoela hela o gama maši a le helana le go alolana le mmuta o le kana o thaisa nna go le cheap ke ra go no go le tu lo tshwana hela kana basically what was saying is le bogologolo e ne le go betšha nna le go betšha gore mo gompieno gore go ne go sa bitswa go betšha go ne go bitswa go provider thata ya mme nna ke batla go itse gore what if this 5000 is not coming what happens a kere go tswa nya tota hela I think gompieno you have to live within your means o bo batla motho e leng gore o ka kgona go mo afford ga o sa mo kgone o tswa mo go ena mme kana le gompieno ya lerato le le kae lone ga o ka ntha wa re kana o batla batho ka madi ga o batle ka lorato kana ta ke tsenge moruti hao kana le gale o wela be re tsenya ka ntha re wa thena ka moso ke senang ke ntsa ke be ke ta wala go masimo ka be ke tla ke kapa go kwanyana a Setswana ke re nyante ke isa present go
ko go mmenyane o le wa ka o after o tsega yang after o ya mogela kuku It's the thought that counts. Oh, okay. Kana o betšha ka se o na leng sone. a mme yone kuku ya Setswana ke tla ke itshukere mo ke go neela pele ga ditsala tsa Ga bona ona laela mathata. ga o le go ngata ka yone Goreng. Okay, right. Present ke present. Present ke present. Thank you, Moruti. Should intimacy come with financial expectations? Ka re bona o ka re malatsing a ha o sa nnele ga ke go nele. Ha o sa mpega ke go he. ke sone se ne ke se bua ka 1 Corinthians gore tota love should not be conditional. Lorato e tshwantse go nna lorato la batho ba le babedi. Not because I am giving you. Ra itse ra tlhaloganya kana batho ba tlhaloganya gore ke tshela le mme kana ke mosadi wa me ha bereki o tshwantse go a go ithekela dionyana ka ke monele sengwe mme e se a condition. Okay, kana mme Moruti, like as Egi was saying, gore girlfriend allowance is an optional thing. Ga o patelesege. Ke kgang e leng gore batho ba bangwe ba ne they do it as an act of yone gore nya ke a go bata. Yaanong mathata ke gone gore like you were saying you can't buy love. So kgang ya teng e dingalo because everyone has their options and their Nna preferences. tumelo ya me ke gore generally gampieno go ra gore e tletse almost every young star ba bomme ba expect that allowance. Yaanong wena ha o sa tšhobe yaanong gore gore wena o tlo nna o kolokotela. wa o tlo nna o kolokotela Ke Moruti gongwe re go tsenye gape ha gore a kere kgang ya go sekama kana te ya bagolo ke kgang ya batho ba nyalaneng. Ke ya batho ba Ga o ba bone nyalaneng. gore o ka re mathatang a bakilwe ke gone gore yaanong batho ba nna botlhe ba sa nyalana e be go raya gore go nna le yone transaction nyana e ntseng jalo ke tsora Ke yone e tlisitse mathata e ka gone gape ba bangwe ba dira yalo le a ka na bua gore a leke go khipa mmeo mme ga gongwe le ene mme a sa mohelo rato le letseng o batla go mo khipa ka gone ga a monyala the only way go mo khipa ke ha ntse a monela. a ba hela a utswa betso ke lebogile thata ka maswabi mabo motona ntse le nako motona etso ra go leboga go botse re nako go lebella thulaganyo ya rona Generations at the Table re buisana dikgang tsa mojolo dikgang tse le gore di a go ama o le Motswana o le motho o utule gore go tswa mo go wena gore wena a wa betcha ka bokahe kana ha o betche mo go tatswa mo go wena le yo tshelang le jaanong a re tseng dikgakololo re itse gore re kgona eng ga re kgoneng thulaganyo e no itisitswa ke ba Botswana Live re mo maranyaneng a harologaneng social media platforms hela ka Botswana Live tswella o lebelle Botswana Television ra leboga. Legaga la ga Koboko lengwe la matlotlo a tlholego a fitlhelwang mo motseng wa Molepolole. Botona kana bophara jwa legaga le ga bo itsege ka jaana go sena ope yo kileng a kgona go tsena mo go lone ntle fela le dipolelo tse di buiwang ka lone. Go tsile jang gore legaga le gape le bitswang Livingstone Cave le fiwe leina Kobokwe. Go kaiwa jaana gore ga bo gone go le monna
a bidiwa Kobokwe a tshela ha gare ga morahe wa Bakwena. O ne a tshela le Bakwena hela jalo go tsama a go ira molato. Ditso di ka jana gore molato go buiwang ka ono ga o bolele sentle gore e ne le o ntseng jang, mme go lebagane le molato e leng gore o ne e le wa go atlholelwa leso, mme go kaega gore e ne a re gone ho pele ga ka nna le gore a tshwarwe monno a sia. Motlhala wa ditlhako tsa gagwe o ne wa go hella gone ga go bonala o e leng gore ke wa ha ne a tsena, mme go sena o e leng gore wa tswa. Gone moo go ne ga ba neela gone gore legagale ha motho a tsenye mo go lone ga a kgone gore a bone, mme ba gatelwa legagale ka lone leina la gagwe go te ke legaga la ga Kobokwe. Mme go supala jaana gore e ne ya re ko morago legaga la dirisiwa gore go latlhele mo go lone ba ba neng ba dira melato. Go supala gore le ba ba neng ba tota thata ba e leng gore e ne le baloi ba ne ba latlhelwa mo go lone legaga le e leng gore ka gone mo hela ka bokgone go ne ga tsisa poifo kana gore batho ba tshabe gore ba mane le lone legaga. Go dumelwa fa legaga le e le sesupo sa tshwaragano kana neelano ya tumelo ya Setswana le go phatlalatsa tumelo ya Sekeresete mo Botswana. Ditso tse di bolelang di ka jana gore this missionary Dr. David Livingstone o ne a ta go ne ka kwano tota sa gagwe se a neng a le ha morago ga sone e ne e le gore a hetole tumelo ya Bakwena go isa go ya Sekeresete, mme o ne a dirisa lone legaga le gore a kgone gore a ngoke tumelo ya bone go ba isa go Sekeresete. Go kaega jaana gore o ne a ta go lala mo legageng ya re ka moso a boa a go kopana le Bakwena. Se ka bosone hela se ne sa dira gore ba kgone gore ba amogele kana ba dumele gore e le bodi go ha gore go ka tsena ga kana modimo yo a mo rapelang gore o nnuhile go gaisa jaaka ba ne ba dumela gore go kwano ha go tseno. E ne a re go morago ke se e ne ra utlwa gore o na go hela a kolobetsa go se tshebe wa ntsha le morahe ka tsela e ntseng jalo go ba isa go ya Sekeresete. Lentswe a matlotlo a ditso a tshwanelwa ke go fiwa tlhokomelo e e rileng ka ntata ya gore a thusa go ngoka bojanala tikologo ya legaga le ga e kgatlhe leitlho.